komið heil og sæl og verið velkomin í föstudagsþáttinn. Við ætlum að fara víðan völl að þessu sinni að sjálfsögðu eins og venjulega. Við ætlum meðal annars að kíkja í menningarhúsið Hof hérna á Akureyri. En það var ráðstefna þar í vikunni fullt af jarðvísindamönnum 180 talsins frá meðal annars Mexíkó, Frakklandi og fleiri stöðum. Og þeir voru ræða ýmislegt fróðlegt og ætti allavega athygli mína að þeir voru að prófa ljósleiðara sem jarðskjálftamæla sem að mér fannst dálítið skemmtlegt. Síðan ætlum við að hitta framkvæmdastjóra Air Iceland Connect og ræða flugmálin miklu og verðin við það að fljúga hérna innanlands sem búið að vera mikið í umræðinni. Við fáum líka til okkar stjórnmálafræðing, já ég veit, ég tala yfirleitt ekki stjórnmál en við ætlum nú samt aðeins að ræða komandi kosningar og í rauninni allar þessar sprengjur sem eru að gerast í pólitíkinni á Íslandi í dag. En við ætlum að byrja á því að tala eitthvað ljúft og lögumannlegt eins og vísnaplötu og tónleika. Verið velkomnir, drengir. Takk fyrir. Takk, takk. Segðu mér aðeins bara frá þessari hugmynd og á bakvið þessa þrenna tónleika sem þeir eru að fara að halda og þessi þáttur eru náttúrulega sýndir á föstudagskvöldi þannig að já. Þeir eru kannski bara stíð á stokk. Já, já. Akkurat núna. Sennilega núna. Ótrúlegir, getur það tveim stöðum í einu. Já, fjörlega menn. Þannig að eru margir með okkur í þessu. Já, þeir byrja bara. Já, þeir byrja. Hugmyndi mín búin að vera svona frekar lengi að langa til að setja svona tónleik upp með lögum af vísnaplötunum, góðu, gömlu góðu og svona, já, ég lega draumur lengi að, hérna, að gera þetta og svo núna bara ákvæði að kýla á þetta. Í febrúar fer ég á fund með Gunnar Þórðar og fá leyfi fyrir þessu og þess að þar og hún leist bara vel á og þannig að eldi mann svolítið í því að fara bara að kýla á þetta dæmi og heyrði svolítið í Kristjáni og fleiri góða fólki og fá það með mér í þetta og allir klárir, þetta er svona þessar plötur eru náttúrulega til á öllum heimilum nánast og búið að spila alveg í döðlur. Spilaði þetta öðlur, hvað þetta gefið út, hvað, 76-7 úr aðtalegna, hversu leiðis? Já, 76 fyrirblattan og 77, já. En fyrir þá sem að svona eru með ryðgað minni, hvernig lögur við að tala hvaða lögur þetta svona sem að fólk man eftir? Þetta náttúrulega hérna, sem sagt, vísna bókin, sem sagt, sem að, hérna, er nú fræg líka, hún kom út hvað fyrst 1940 og búið að gefa hann út ótalsinnum síðan og Er það með þarna drengnum og hundinum? Já, já og gríla var nú hann lengi fram. Það var orginallinn. Já, og með hérna börn í poka og eitthvað svona. Þetta er svona svolítið skeri, sko. Þetta er hryllingur. Já, þetta er hærhæðilegt, sko. Já. En já, þetta eru svona þessar vísur, þessar hérna komdu kisa mín, þú veist, ég og lítinn skrítinn skugga, tumi fer á fætur og þú veist, fullt af svona lögum, sko. Mm-hmm. Og hérna, þetta er rosalega, þetta er alveg lista vel unnin eða unnar plötur svona í grunninn. Það hljóma ennþá sko frábælega núna sko hvað, 40 árum eftir. Það er ekki allt sem eldir svona vel. Nei. Nefnum ekki nöfn. Nei. Tjók. Sem betur fyrir allt hér. Já, alveg ja, bara. En ég þekki þetta, sem eldist ekki vel. Þetta eru frábæri lög. Já, yndisleg lög, þetta er svona bara þegar þú nefnir titlana þá er þetta svona bernsku minning. Já, þetta er svona eitthvað að geira og fara út í haga og þetta er eitthvað gott og ljúft. Akkurat. En hverju voru til dæmis að taka þessi lög á þessum plötum? Þessum plötum, það er náttúrulega unnu þetta Gunnar Þórðarson náttúrulega og Björgvin Halldórsson, hann syngur þetta nú að mestu, Raka Gísla á seinni plötunni. Talandi eitthvað sem hefur elst. Já, akkurat. Sko. Allt þetta fólk. Allt þetta fólk. En hverju verða með ykkur í þessu? Hefst nú talningi. Já, er þetta svakalega margir? Já, já, við erum með 6-manna band og blásara og strengjasveit og svo ásamt Kristján og Alma Rutt, Kristjánsdóttir að syngja. Og barnakór. Og barnakór. Nú, hvað það? Hvaða barnakór eru þið með? Stúlknakór Húsavíkur. Já, frábært. Ásta Magnúsdóttir að stjórna því. Þannig að þetta er bara, við fyllum sviðið. En þið eru í samkomuhúsinu á Húsavík, sem sagt þá í kvöld og á morgun. Morgun, klukka 4 á morgun og 8 í kvöld. Mm-hmm. Og hvernig leggst það allt saman í ykkur? Bara að fara á hverju Húsavík? Ég býð þar mm-hmm. og já, bara. Bara besta þar í heimi. Já, nákvæmlega. Akkur ekki, sko. Já. En þið ætlaði að fara suður líka? Já, ætlaði að fara
stefnum á hérna 11. nóvember, stefnum við á að vera í salnum Kópavogi og hérna og það verður líka flott, það er æðislegt hús líka. Já, yndislegt. Þetta er, en talandi að byrja á Húsavík, menn að þetta er, þetta, ég var nú komin inn í þetta samkomuhús í fyrsta skipti í gær, sko. Já. Þetta er æðislegt, þetta er hljóma svo vel og þetta er svo, það er svo mikil sálarna, sko. Yndislegt hús, já. Bara frábært. Já. En þessi lög, hvernig, hérna, þú manst væntanlega eftir þessu sem pjekkur? Já, þetta er bara, og svo veist, þetta eru náttúrulega bara ódauðlegt, þú veist, ég menna hlutir eins og, eða sem lög eins og, stóði út í tungsljósi sem allir þekkja sko og það þekkja allir þessa útgáfa því að ég held að sé ekki til en önnur útgáfa sem sagt upptekin ekki svo ég viti allavega engin sem er spiluð allavega hana. Þannig að þú veist þetta eru lag sem er annað eitt sem heitir Kvölda tekur sem er sko er bara ótrúlegt lag og svona kútos til Bjögga sko söngurinn á þessari plötu er hann fáránlega góður sko. Það ekkert autotune til þegar þetta tekið upp en það ekki sko feil tónn að heyra á þessari plötu sko. Ég nú reyndar velta þessa stundu fyrir mig af því að tala nú eitthvað autotune og allt þetta. Ég finn allavega hjá mér að ég farin að hlusta meira á svona eldri tónlist vegna þessa stundu fyrst mér kannski nýrri tónlist verða svo steril einmitt af því að það vantar. Þú veist mannleg mistök finnst mér ekkert endilega vera mistök. Þau eru bara þú veist, fullkomnunin, eftir svona, ég var að pæla hvort að þróunin í tónlistinni bara svona eins og í myndlistinni. Já. Að þegar að hægt var að mála myndir svo nákvæmlega svo ljósmyndir, þá það ekki lengur. Þá er þetta ekkit varð í það. Ég er svolítið sammála þessu. Þetta er hérna, enda finnst mér, enda held ég sko, flestir í dag svona er ekkert að nota þetta autotune mikið, sko, held þetta. Þannig fólk er nú mikið bara tekur upp kannski þrisa fjóru svonum og svo kannski klift saman svona eða eru kliftir út einhverju fallar en það ekkert verið að aðeins fínir sem það. Já, en það ekkert, þú veist, það ekki verið að nota chair hérna, do you believe? Já. Það bara svona nota sem effekt, sko. Já, veist, já. Og hérna, ég held að það sé, svona, þetta koma með en þetta var nýtt, þá notaði fólk þetta gríðarlega mikið. Nókvælega. Og hérna, en svo bara lærir fólk að lifa með tækninni, held ég. Já, og, hérna. Algjörlega. Og það er einmitt þetta, í vísnaplötum, þetta er svo mikill orginal. Þetta er svo bara, mikið sál í þessu. Já. Og hvernig er stemmarinn á Húsavík fyrir að mæta? Bara góður. Er það ekki? Hlýtur að vera mikið gleði að? Já, ég vona það að fólk hérna, nýti sér þetta tækifæri og það er búið að leggja mikið í og hérna, fá flott fólk norður að taka þátt í þessu. 10 ár ég þetta verði gert aftur sko. Já, þú minnst að kosti. Já. Æðislegt, bara til hamingju með að gera þetta, þetta er hljómar eins og dásamleg kvöldstund að mæta til ykkar og rifja blöð, má syngja eitthvað með eða? Já, helst ekki. Nei, nei. Nei, jú, sjálfsir. Í stóðu til tónsbyrsi, það er leiðan það. Já, það er leiðan það. Gaman að fá okkur, herra minn, og við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.